Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony Agnieszka z Pastel Garden. Jak wiecie, całkiem niedawno rozpoczęłam nową serię filmów i nosi ona nazwę Róże w ogrodzie. W każdym z odcinków prezentuję jedną odmianę róż, którą warto zaprosić do ogrodu i jeżeli szukacie różanych inspiracji, to ta seria jest właśnie dla Was. Dzisiaj mam coś specjalnego, bowiem bohaterką odcinka jest niezwykle romantyczna odmiana, której nie planowałam zamawiać, a jednak rośnie u mnie i to już kilka lat. I szczerze mówiąc, jest to jedna z niewielu odmian, bez których po prostu nie wyobrażam sobie naszego ogrodu. Jak już wiecie z tytułu odcinka, mowa o róży Poetry. Dlaczego jest tak wyjątkowa i jak do nas trafiła? Już za chwilkę wszystko Wam opowiem. Tymczasem usiądźcie wygodnie, chwyćcie coś dobrego do picia i przygotujcie się na chwilę pełną inspiracji i piękna. Zapraszam do oglądania. Zacznę od podziękowań, bo pod filmami z tej serii otrzymuję od Was ogrom pozytywnych komentarzy i serdeczności. Piszecie, że to Wasza ulubiona seria na moim kanale, co bardzo, ale to bardzo mnie motywuje do nagrywania kolejnych różanych odcinków. Także bardzo Wam dziękuję, a dla osób, które jeszcze nie widziały wcześniejszych filmów, w prawym górnym rogu dodaję link do całej serii. Dla ułatwienia link dodam również w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Przygoda z Poetry zaczęła się kilka lat temu, kiedy szukałam róży do płócienia. Najlepiej w kolorze delikatnego różu i przyznam Wam, że wcale nie jest tak łatwo znaleźć piękną różę, która świetnie odnajdzie się w płócieniu. Zazwyczaj mają one dosyć intensywne kolory, a ja szukałam czegoś delikatnego. Różę Poetry polecił mi pan Maciej z firmy Roza Ćwik i powiem Wam szczerze, że na początku nie byłam pewna, bo nigdy wcześniej o niej nie słyszałam i nie widziałam jej na żadnych popularnych kanałach YouTube. Dzisiaj natomiast mogę Wam powiedzieć, że nie wyobrażam sobie naszego ogrodu bez tej róży. Także dziękuję Panie Macieju za jej polecenie. Jeżeli i Wy lubicie róże w delikatnych odcieniach pastelowego różu, macie półcieniste zakątki, w których brakuje koloru, czy po prostu przydałaby się kwitnąca roślina, która rozjaśni ten fragment Waszego ogrodu, to róża Poetry będzie dla Was idealnym rozwiązaniem. Jak często powtarza ona kwitnienie? Czy posiada certyfikat ADR? Jak znosi mróz i z jakimi roślinami warto ją komponować? Już za chwilkę wszystkiego się dowiecie. Zanim jednak przejdę do szczegółów, oczywiście zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Pastel Garden, bo znajdziecie tu mnóstwo ogrodowych inspiracji, ciekawostek na temat roślin, a także triki ogrodowe, które z pewnością Wam się przydadzą. A wracając do głównej bohaterki naszego odcinka, róża Poetry jest odmianą rabatową, wyhodowaną przez znaną niemiecką firmę Cordes i Synowie. Choć została wyselekcjonowana w 2003 roku, to na rynek została wypuszczona dopiero w 2018 roku. Widok jej kwiatów to czysta poezja dla oczu i stąd jej nazwa, bo poezja w języku angielskim to właśnie poetry. Choć z pozoru wydaje się bardzo delikatna, to jest ona niezwykle odporną i silną odmianą. Nic zatem dziwnego, że Poetry zdobyła wiele nagród, m.in. certyfikat pierwszej klasy w Hadze, złoty medal w Rzymie, tytuł Złotej Róży w Kortyk,
a w 2017 roku uzyskała certyfikat ADR, który nadawany jest najbardziej odpornym różom. U nas poetry rośnie na stanowisku półcienistym i jak widzicie, bardzo dobrze sobie radzi. A co z kwitnieniem? Otóż poetry kwitnie bardzo długo i obficie, co zdecydowanie jest dokładnie tym, czego szukam w różach. Jej półpełne kwiaty mają około 8 cm średnicy i wyglądają niezwykle romantycznie. Każdy z kwiatów zbudowany jest z około 35 do 40 płatków w kolorze delikatnego pastelowego różu, a kiedy się otwierają, brzegi jej płatków mają delikatną falbankę, co dodaje róży jeszcze większego uroku. Najintensywniej kwitnie na przełomie czerwca i lipca, a swoje kwitnienie powtarza około 4 razy w sezonie, co jest jej ogromną zaletą. Zapach ma bardzo subtelny i świeży. Gdybym miała oceniać moc zapachu, to dałabym 1 gwiazdkę na 5. Poetry ma zwarty i wyprostowany pokrój, co zdecydowanie jest bardzo pożądaną cechą przy różach. Ponadto jesienią nie ma tendencji do wypuszczania długaśnych pędów, co często możemy spotkać w przypadku innych odmian. Róża ta nadaje się idealnie na kwiat cięty. W wazonie wygląda obłędnie, elegancko i romantycznie jednocześnie, a w połączeniu z innymi kwiatami tworzy bajeczny bukiet, który doda magii każdemu wnętrzu. To nie koniec jej zalet, bowiem odmiana ta bardzo dobrze się krzewi, osiąga około 90 cm wysokości i 60 cm szerokości. Warto również zwrócić uwagę, że jej liście są ciemne i błyszczące, bardzo zdrowe, a przy tym pięknie kontrastują z jasnymi kwiatami. Muszę dodać, że róża ta jest bardzo odporna na mróz i na choroby, co w mojej ocenie jest niezwykle ważne, bo przyznam Wam, że cenię sobie odmiany bezobsługowe, bo przecież każdy z nas ma wystarczająco dużo innych obowiązków domowych czy służbowych, a na szczęście poetry nie wymaga ani kopczykowania, ani oprysków. Dodam, że u nas rośnie na stanowisku półcienistym, a wiadomo, że róże wolą słoneczko, gdyż w półcieniu są bardziej narażone na choroby. Zatem tym bardziej cieszę się, że poetry tak dzielnie sobie radzi, nawet na takim stanowisku. A czy lepiej sadzić ją pojedynczo, czy w grupach? Otóż moim zdaniem najlepiej wygląda w niewielkiej grupie. Producent sugeruje, by sadzić ją co 60 cm. U nas początkowo rosły tylko 2 krzewy, a po jakimś czasie dokupiłam trzeci i posadziłam go tuż obok poprzednich 2. Dzięki temu całość wygląda jak jeden duży, bogato kwitnący krzew i ta wersja bardzo mi się podoba. A wiecie, za co jeszcze tak bardzo ją lubię? Otóż za to, że mogę komponować ją z roślinami w moich ulubionych kolorach, czyli różach, błękitach, fioletach i bieli. U nas rośnie przy tarasie w towarzystwie róży Leonardo da Vinci, która jest w kolorze takiego nieco ciemniejszego różu, ostróżek w kolorach błękitnych i niebieskich i tu polecam odmianę Bluebird White Bee, czyli taką w kolorze nieba z małą białą plamką w środku. A jeżeli chcecie jeszcze więcej inspiracji, to powiem Wam, że u jej stóp możecie posadzić również lawendę czy przetacznik kłosowy, na przykład w kolorze fioletowym, niebieskim bądź różowym, a w przestrzeniach między krzewami polecam posadzić czosnki ozdobne. Jeżeli szukacie więcej inspiracji na temat fioletowych bądź niebieskich kwiatów, to zapraszam Was do obejrzenia odcinka, który poświęcony jest właśnie takim roślinom. Link do odcinka znajdziecie w prawym górnym rogu ekranu,
bądź w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Jeżeli planujecie posadzić ją przy pergoli, to cudownie będzie wyglądała także przy klematisach w kolorach różowych, liliowych i niebieskich. A jeżeli szukacie klematisowych inspiracji, to zapraszam Was do klematisowej playlisty, w której umieszczam wszystkie odcinki poświęcone właśnie tym pięknym pnączom. Link do tej playlisty umieszczam w prawym górnym rogu oraz w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Dzięki takim połączeniom będziecie mieli cały czas kolorowo od wiosny aż do jesieni. A dzięki temu, że Poetry kwitnie kilkakrotnie w całym sezonie, to za każdym razem pięknie komponuje z innymi roślinami, które kwitną akurat w tym czasie. Stąd za każdym razem efekt jest nieco inny. I właśnie do takich kolorowych połączeń Was zachęcam. Bo ogród to po prostu żywy obraz i to od Was zależy, jakimi kolorami chcecie go malować. Jak wspomniałam, nasza Poetry rośnie przy tarasie i dzięki temu mijam ją bardzo często i w tym roku mam kolejny pomysł na nową aranżację tuż przy Poetry, bowiem planuję wysiać lewkonie w różnych kolorach i posadzić je w dużych donicach, a donice te postawię na tarasie i myślę, że w połączeniu z Poetry będą wyglądały bajecznie. Moim zdaniem róża Poetry odnajdzie się w każdym ogrodzie i dzięki temu, że jest bardzo łatwa w uprawie, śmiało polecam ją również osobom zaczynającym swoją przygodę z różami. A czy Wy macie już Poetry w swoich ogrodach? Z jakimi roślinami najczęściej komponujecie swoje róże? Jestem bardzo ciekawa Waszych odpowiedzi. Na koniec mam dla Was jeszcze jedno pytanie. Czy nadal tu ze mną jesteś? Jeżeli tak, daj mi proszę znać i zostaw zielone serduszko w komentarzu. Jeżeli spodobał Wam się ten odcinek, to zostawcie proszę łapki w górze i prześlijcie go do znajomych, którzy kochają ogród tak jak i Wy. Na koniec mam dla Was oczywiście deser z muzycznym tłem, zatem zostańcie ze mną do końca tego odcinka. A tymczasem pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa! Stand by you when you're falling, when the river is calling. I said I love you forever. We can make it together. What goes up must come down. There's lots of friendly faces all around, and nothing's ever lifting me higher than a touch of your sweet desire. Well, we're all built and right. We just have to hold on through the night. As long as we are watching the fire, we'll be safe from the devil's choir. I stand by you when you're falling, when the river is calling. I said I love you forever. We can make it together. Yeah, yeah. What I wanna say is that I stand by you when you're falling, when the river is calling. I said I love you forever. We can make it together. Breaks my heart seeing you struggle
feel it.